Tir a môr Cymru yw'r ysbrydoliaeth y gyfres goginio yma. Byddai'n teithio ar hyd a lled y wlad i hel cynwysion a chwrdd â phobl sydd fel fi yn hoffi coginio. Yr wythnos hon rwy'n cael gwers Tongaidd ar sut i goginio mewn twll yn y ddaear. Cefais wahoddiad gan y chwaraewr rygbi Polu a'i wraig Gwenno i wledd arbennig mewn gardd gefn yn Arberth yng ngorllewin Cymru. Paul, alli di esbonio be mae Pwcw yn neud rwan? O, mae'n uh, beth mae Pwcw yn neud nawr yn um, dechrau tân i yeah. gwneud uh, goginio. Fel ffwrn. Ffwrn, oce. Yn y... Yn y... Yn y, yn y ddear. Yn y ddear, Ac y ffwrn, mae ffwrn traddodiadol o Tonga. O Tonga. Wel, Paul, alli, oes yna enw i'r math yma o goginio? Ydy. Um, mae enw e'n Umu. Umu? Ie, ydy. A dyna sut mae bobl yn Tonga'n goginio. Yn coginio. Ie. Ac y carreg sy'n dal y gres i goginio y bwyd, ia? Mm. Oce. Yndi. Reit, Paul, ma'r tân yn mynd yn dda. Be' 'di'r cam nesa? Be' 'di rhein? Wel, dwi'n gwbo be' 'dyn nhw. Dail... Mae'n Banana. Banana. Ia. Ydi. A be' ma' cwcw'n neud rŵan? Mae'n yn mae bwgon yn neud e i soften the I ga'l o'n feddal? Ie. Ah oce. So pan ma'n feddal chi'n gallu lapio fo... Ie. ...yn y bwyd. Ah oce. Pwy ei ddysgu Pwcw i neud hwn? Pwcw, paile ni anga o ako i koe wheiumu. Ko sio pea ko he wheiumu e ku tangata iki. Eh, pa wako e pea uia e anga hano ngā he umu mo e. Pe mono teu teu e a e mea ke he umu. I he wha wheiumu koe ku tamai. Well, Pwcw ei a teulu e a ei dad. Oce. E yn gwneud... Yn gwneud? Gwneud wmw. So dod lawr yn y teulu? Ydi. Mae tân Tongaidd yn twymo, a gan ei bod hi'n achlysur cymdeithasol, mae rhaid gwneud yn siŵr fod digon o fwyd i bawb. So be' 'di be' 'di'n baratoi? So be' 'di rhoi bwyd yn y dail? Gig yn y yn y dail Ia. gyda coconut milk Ia. a winions. A ionod, winiwns. Hwn 'di'r boss ia? Ydi. Paula. Paula 'di'r boss. Boss fi ie. Wel mae yym ma' Paula'n mynd i i i gwneud yy ra- rapio nawr. Rapio nawr oce. Ar ôl pan ni'n pan fi... Ni'n paratoi. Paratoi. A mae o'n rapio. Ydi. Oce, fantastic. A jyst gig oen. Ia. I i hwn. Dio'n bwysig doion yn dan y bach. Ydi. Ydyn achos yy mae'n mae'n yy hawdd i coginio. Coginio'n gyflym. Ie gyflym. Ah oce ie. Iawn, gig oen a mewn. O mae'n syth i mewn, ah oce. Right in the middle. Ie. And the spring onion. Cut it. Dos iddo fe syth. Ionod ar ben, oce. Enough. Ie. Hwnna ddigon, oce, ie. Meistr ar ei waith. O. Oce. This one. Yn ogystal â cig oen, mae cig eidion yn cael ei baratoi yn yr un un ffordd. Wel, dwi 'di paratoi cig yn barod i fynd i'r wmw. Dych chi'n coginio llysie a ffrwythe hefyd neu dim ond cig? Yym ni'n gwneud ffrwth nawr. Oce. Ie yym. A ma'n mynd i'r wmw efyd? Mynd i wmw efyd. Oce. Ie. Ond Papaya? Ie papaya yw e. Oce. Yym yn Tonga ma' ni'n gwneud e fel pwdin. Pwdin oce ie. Ie. Ymhen dim amser Ie. dwi'n helpu gyda'r papaya. Nawr mae'n yy mae'n mynd i gwneud y dwll. Oce. Ie. I'r yym seed yy Tynnu'r seed tynnu'r hade allan oce. Go up now. Fe fe Paolo. Sai fe neu meddwl. Ie ie. Ie? Ie. Dydo Paolo ddim dyn da iawn. Diolch. Llenwi un gyda shallots, a'r llall gyda banana a mêl. Ac wrth gwrs, llaeth coconut i lenwi'r cyfan. Caead ar ei ben. Dyna ffordd da o goginio, cadw'r blas i mewn, Ie. hylif i mewn. Un. Ah. Mae'n dda iawn. So ma' hwnna ŵan yn barod i'r wmw. Yn barod i i i i fynd i i'r wmw nawr. Ddim i'r popty, i'r wmw. Yn y wmw. I'r wmw. Ma'r fasged yn mynd o syth ar y... Mewn ie. Syth i mewn. Yes. Oce. Ie. Lyfli. Lyfli. Lot o leaves. Ie, dail, Ie. dail banana. Ie, y banana. A Carpet o Tonga, di hwn? na. Sorry. A duvet. A duvet. Ydy o'n bwysig wneud hwn yn gyflym i cadw'r gres i mewn? Ie. O, ma' hog- ma' hogla dda. O. Ie, ie. Fynd o'n neis. Ar ôl awr neu ddwy yn y ddaear, a gweddi fach fer, mae'n amser roddesta. Be ti'n feddwl o'r ffordd ma' nw'n achlysur y bwyd ac oginio yn y ddaear ac y ac y blas? Mae'n grêt achos ma' rwbeth hollol wahanol i fi Yn- o'r wel, ie. cefndir wi'n dod ohono. A ie. A be' sy'n neis hefyd pan ti'n mynd i Tonga t'mod falle byddi di'n dechre mas yn neud wmw jys rhwbeth bach i cinio dy' Sul. Oce. On' wedyn mi pobol yn clywed bo' chi 'di dod i aros a bydd aelode o'r teulu yn dod â mochyn neu dod â... O oce. ...melon ddŵr neu pysgod ne' rwbeth so ma' dy fwyd di'n kin' of adeiladu'n fwy ac yn fwy trw amser. Keep going. Keep going. Ie. Ma'n hoglen ffantastig yndi? Andros o dda. Mae'n really nice. Blasus. Syth yy Ie. i'r i'r tŷ yy i'r tŷ bwyta ti ie? Ie. Hwnne, bendant. Ie ie. O. Be' ti'n meddwl? Hwnna'n neis. Neis. Yndi. Ma'r mêl yn ychwaegu. Dan melys. Yes, ie. O neis. O neis iawn. Neis iawn. Diolch fawr iawn. Sai marw. Wedi dysgu beth heddiw. Sud i goginio mewn ffordd cwbwl wahanol, on' ma' blas yn fendigedig. Blas. Diolch. Da iawn, da iawn bois. Da iawn. Ie. Da iawn. Ydi. Haul allan. Pawb yn hapus. Pawb yn hapus. Ie.